Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Куыддӕр фехъуыстон, афтӕ ӕрбадтыстӕм. Хус кӕнӕм, нӕ бон суй кӕнӕм. Ацы куыст мӕм зын нӕ кӕсы. Зын куыст у нӕ дохтыртӕн. Цы дохтыртӕ кӕсынц мӕ цы дохтыртӕ хос кӕнынц адӕмӕн, зын уыдонӕн, тыхсгӕ уыдон кӕнынц, мах та уыдонмӕ гӕсгӕ махӕн зын нӕу, сбадт аласта. Зӕрдиаг ӕмӕ пайда куыст нӕ республикӕйы бархионты нымӕц бонӕй-бонмӕ рӕзы. Медицинон кусджытӕн баххуыс кӕнынмӕ сӕ разӕнгард кӕнын нӕ хъӕуы. Сӕ цалдӕры тыххӕй нӕ абоны программӕйы. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ абон сбӕрӕг кодтой ӕппӕты ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбон снысан кодтой иудзинадӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмыхӕттыты хӕлардзинадӕн. Куыд ацыд бӕрӕгбон республикӕйы хъӕутӕй иу Къӕмынтӕй, уый базондзыстут. Сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕгмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдарды службӕ сбӕлвырд кодта сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй абон дзырдтой хицауады ӕмбыры. Ӕмбырды цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, радзурдзыстӕм. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 297 пациенты. Коронавирус сбӕрӕг кодтой 35-мӕ. Дон цыппар рынчын сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны инфекцион корпусы ныртӕккӕ ис 18 сывӕллоны ӕмӕ 11 карджын адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой цыппар сывӕллонмӕ ӕмӕ авд хистӕр кары адӕймагмӕ. Реанимацийы ис цыппар сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ис 489 адӕймаджы. Референц-центры коронавирус кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 26 адӕймаджы. Дыууын фараст сты улӕфӕн аппаратты бын. Хуссар Ирыстонмӕ куы рахизӕм, уӕд уым коронавирусы тӕссаг низӕй фӕрынчын ноджы цыппар адӕймаджы. Уыдон тест дӕтгӕйӕ уыдысты карантины. Ӕрӕджы иууылдӕр ӕрӕздӕхтысты фӕсарӕнтӕй. Коронавирус рабӕрӕг дыууӕ хуссар ирыстойнаг курсантмӕ, уӕзласӕн хӕдтулгӕйы шофырмӕ ӕмӕ иу ӕфсӕддонмӕ. Ӕхсӕзӕм майӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ковид рабӕрӕг 72 адӕймагмӕ. Абоны бонмӕ инфекцион рынчындоны Ис 36 пациенты, уыдонӕй ӕртынӕй сты Уӕрӕсейы ӕфсӕддон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. 36 адӕймаджы сдзӕбӕх сты ӕмӕ сӕ стационарӕй рафыстой. Ӕдӕппӕтӕй коронавирус рабӕрӕг кӕныны тесттӕ радтой 1900 адӕймаджы. 269-мӕ дохтыртӕй цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Уӕрӕсейы ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусы низӕн йӕ тых, гӕнӕн ис ӕмӕ фесӕфа июлы. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты Дмитрий Менделеевы номыл Уӕрӕсейы химион-технологон университеты ахуыргӕндтӕ. Математикон моделированийы бындурыл бацӕттӕ кодтой доклад. Уымӕ гӕсгӕ июлы кӕронмӕ ковидӕй рынчын адӕмы нымӕц уыдзӕн 524 мин адӕймаджы. Фӕлӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ низ къаддӕр тыхимӕ ногӕй фӕзына. Цӕмӕй пандемийӕйы уидаг сыскъуыйа, уый тыххӕй хъӕуы хи хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Медицинон кусджыты раз ӕрбалӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы раззагдӕр бархионтӕ. Бавдӕлдысты ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц медицинон кусджытӕн. Кусынц шофыртӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куыст зын нӕу. Ӕнцон та кӕмӕн нӕу, уыдон сты дохтыртӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Къодоты Марат бархионӕй кусы къуырийӕ фылдӕр. Медицинон кусджытӕн ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй фехъуыста йе мбӕлттӕй. Иу уысм дӕр нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ сразы ис сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зын рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ алкӕддӕр сӕ иудзинад ӕвдисой, кӕрӕдзийӕн лӕггад ӕмӕ ӕххуыс кӕной. Куыддӕр ӕй фехъуыстон, афтӕ ӕрбадтыстӕм, хус кӕнӕм, нӕ бон суй кӕнӕм. Ацы куыст мӕм зын нӕ кӕсы, зын куыст у нӕ дохтыртӕн. Цы дохтыртӕ кӕсынц мӕ цы дохтыртӕ хос кӕнынц адӕмӕн, зын уыдонӕн, тыхсгӕ уыдон кӕнынц, мах та уыдонмӕ гӕсгӕ. Махӕн зын нӕу, сбадт аласта. Цӕрджытӕм ахӕм сидт акӕнин ӕмӕ гыццыл сӕхи тыхджындӕр куы хъахъхъӕниккой мӕ мӕнӕ уже спад цӕуы, уӕд бӕргӕ тагъддӕр фервӕзиккам ацы зӕр хабарӕй, фӕлӕ бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц мӕнӕй, сӕхи нӕ хъахъхъӕнынц мӕ уыдон тыххӕй ноджы низ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны. Бархионты хсӕн Белеккаты Аслан дӕр шофырӕй кусын уайтагъд сразы ис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймагӕн кӕдфӕнды дӕр баххуыс кӕнын хъомыс куы уа, уӕд иуварс ӕрлӕууын ӕгад у. Загътой поликлиникӕйы, дам, шофер нӕй, адӕммӕ цӕуын хъӕуы, фӕкӕсын сӕм хъӕуы. Уыйадыл рацыдтӕн мӕ мӕ бон у рӕстӕг ис мӕ цӕуылнӕ хъуамӕ фӕкӕсон. Абон хостӕ ралас-балас кӕнӕм. Хостӕ рафыстой адӕмӕн мӕ сын лӕвар мӕнӕ цы хостӕ, уыдон сын ралас-балас кӕнӕм. Шофырты хсӕн Хӕбӕлонаты Вадим дӕр ӕххуыс кӕны зӕрдиагӕй. Куыддӕр фехъуыстон, поликлиникӕйы шофыртӕ фаг не сты, уӕд уайтагъд мӕхицӕн загътон, сӕ фарсмӕ кӕй хъӕуы ӕрбалӕууын. Дохтырты куыст зын у, уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ. Мӕ бон куыд у, афтӕ сӕм фӕкӕсдзынӕн. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы ныртӕккӕ кусы ӕрмӕстдӕр терапевтон хайад. Цы бархионтӕ дзы ис, уыдон кусынц райсомӕй суанг ӕхсӕвмӕ. Развозят вместе с доктором и волонтер на машине всему населению препараты, которые выписываются нашими докторами. Не только нашими докторами. У них бывают у больных выписки. И вот по выписке мы им отправляем эти лекарства. Естественно, мы их регистрируем у себя, вплоть до номера телефона, с росписями. Все этот волонтер их раздает. Бархионтӕ дарддӕр сӕ куыст кӕндзысты. Ӕнгом сӕ кӕны иу хъуыддаг – республикӕйы коронавирусы низ фесафыны тыххӕй иумӕ бакусын ӕмӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Пелиты Сабинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Бититы Давид. Ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ абон сбӕрӕг кодтой ӕппӕты ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбон снысан кодтой иудзинадӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмыхӕттыты хӕлардзинадӕн. Куыд ацыд бӕрӕгбон республикӕйы хӕххон хъӕутӕй иу Къӕмынтӕй, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг, бакӕсӕм ӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты бӕрзонддӕр ран цы хъӕу ис, уырдӕм ссыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы бон сбӕрӕг кӕнынмӕ. Ардӕм Къӕмынтӕм ссыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы тырысатимӕ. Сарӕзтой хъазт, куывд, стӕй сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхстой. Уӕрӕсе Цӕгат Ирыстоны историйы арф фӕд кӕй ныууагъта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый хъуыды кӕнгӕйӕ абон Ӕрӕфы районы аивады кусджытӕ сӕ хӕсыл банымадтой, нӕ республикӕйы бӕрзонддӕр ран цы хъӕу ис, уырдӕм ссӕуын. Кӕд ныртӕккӕ адӕм коронавирусы низимӕ тох кӕнынц, уӕддӕр Цыколайы культурӕйы кусджытӕ ӕрвылмӕй аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдонӕй иу Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрӕгбонмӕ цы цымыдисаг акци арӕзт ӕрцыд, уый. Ачырауӕн бацӕттӕ кодтам мах Турусайӕй зӕгъӕ, мӕнӕ нӕ барабанӕй цӕгъдгутӕ бахудтан турусатӕ, уони бацӕттӕ кодтан, фӕннӕмӕ кастӕй нӕ администраци Хуцаучи саразӕуӕд. Алли гъуддаги дӕр, алли бӕрӕгбони дӕр сӕ цӕстӕ бадарунцӕ ма сӕ салам берӕ уӕд. Акцийы хъуыды фӕзынд Цыколайы аивадон ӕмӕ бынӕттон администрацийы кусджытӕм. Цӕттӕ йӕм кодтой цалдӕр къуырийы дӕргъы. Цыколайы культурӕйы хӕдзары ансамблы разамонӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй репетицитӕ цыдысты онлайн хуызы. Мӕнӕн нури незмӕ гӕсгӕ в режиме онлайн куд зӕгъунцӕ, уотӕ кӕрӕдземӕ радзурдтитӕ кодтам ма репетици бацӕттӕ кодтан. Нурмӕ дӕр не ннӕ мероприятитӕ по плану нӕмӕ фӕууй ма хеуони дӕр хеуотӕ ес нӕмӕ социальный сеттӕ ке хонунцӕ, уонӕми архайӕн в режиме онлайн, мастер-класстӕ ма хеуотемӕй бацӕттӕ кодтан ардӕмӕ дӕр ачупун нӕхе. Цӕрджытӕ кӕдфӕнды дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайынц ахӕм мадзӕлтты, зӕгъы Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны директор Гъуцъунаты Ацӕмӕз. Райони галауан ке скодта, уой мӕнӕй нетӕ. Фал нӕ гъӕуи хӕдзӕртти, культури хӕдзӕртти дӕр конд ӕрцудӕй берӕ гъуддӕгтӕ, ка Декоративно-прикладной ке хонунцӕ, уоми ка ленточкӕ кодта, ка кукла кодта, аллихузи дӕр адтӕй. Мӕнӕ ами фӕййидтайтӕ есть акция «Испеки пирог», Уӕрӕсей уӕхӕн идея Ма нӕ клубби бунӕттон хӕдзари, культури хӕдзӕрттӕ ка етӕ дӕр арӕзтонцӕ ечи гъуддӕгтӕ. Тырысатӕй уӕлдай ма Цыколайы цӕрджытӕ Къӕмынтӕй сарӕзтой чысыл концертон программӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы алы рӕтты. Зӕгъӕм, Сочийы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ скодтой ӕртӕ чъири ӕмӕ сӕ радтой бынӕттон рынчындоны медицинон кусджытӕн. Ӕрвылмӕй Сочийы 12 июны бацӕттӕ кӕнынц бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ сбӕлвырд кодта сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Ныхас цӕуы сывӕллӕтты сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕгыл. Уый тыххӕй вице-премьер Азымты Иринӕ радзырдта хицауады ӕмбырды. Фӕлладуадзӕн лагерьтӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн санаторитӕ байгом уыдзысты эпидемиологон уавӕр фадат куыд дӕтта, уымӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд уынаффӕ рахӕсдзӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг. Реестры ис 63 улӕфӕн бынаты. Уыцы хыгъды фараст организацийы стационарон хуызы. Реестрыл дарддӕр кусы Уӕрӕсейы рухстауыны министрад. Санитарон уавӕр хынцгӕйӕ ӕдӕппӕтӕй хъуамӕ баулӕфой 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фыццаджыдӕр ахӕм фадат уыдзӕн, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ӕмӕ коронавирусы ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы медицинон кусджыты сывӕллӕттӕн. Внимание, дети, зӕгъгӕ, профилактикон акци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы сӕйраг нысан сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Сӕрдыгон рӕстӕг сабиты бахъахъхъӕнын паддзахадон автоинспекцийы кусджыты нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл. Транспортон фыдбылызты аххосаг шофыртӕ фӕндагмӕ лӕмбынӕг кӕй нӕ кӕсынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг къӕрцхъус нӕ вӕййынц. Инспектортӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаджы сӕрты раст ахизыны уагӕвӕрдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕмбарын кодтой, сабитӕ хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ хъуамӕ бастой ӕдасдзинады ронӕй, уӕдӕ рухсыздахӕн нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.